fusil armé était entre mes mains, je visais différentes choses. J'ai réglé la focale de la lunette sur toi, et puis l'optica attirait ton visage si près, tu te penchais pour m'embrasser. Je pouvais compter chaque poil de ta barbe naissante, en mesurer l'épaisseur. Mais pas d'odeur, un monde de verre entre nous, rien que la puanteur de Wilbraham, son haleine, les sèves, l'entrejambe, un cadavre arrosé à l'eau de Cologne. Traces de transpiration séchée, odeur qu'aucun mouvement ne ramènerait jamais à la vie. Les sources étaient tarées. J'ai compté. J'étais une machine de guerre enregistrant les centièmes de seconde. Tu étais si près de la mort et tu ne le savais pas. J'ai vécu pour toi tes dernières secondes. Je les ai remplies de vie, les ai étirées. Elles étaient aussi longues que tout le temps que tu avais vécu avant. Je t'ai donné une longue vie, mais l'horloge cherche la dernière seconde. Elle la trouvera. Les enfants rangent leurs jouets, tournent la tête pour chercher du regard la dernière pièce. Leur petit point descend. Tous les enfants sont des géants. Tu n'étais pas la morgue, mais la morgue est en toi. Une poignée de gravier jetée au vent. Dans un instant, elle s'assemblerait en une pierre. Dans un instant, tu seras mort. Tu tomberas, descendras. Tes mains s'agiteront au-dessus de toi comme si elles essayaient de cueillir la balle sur ton cerveau. Et maintenant, tu te dis Barclay a parlé, un idiot t'a gracié. Non, c'était un oiseau. Dans un arbre dénudé. Les feuilles auraient couvert le son, une fraction de décibels, mais je vivais en millionième de seconde. L'oiseau a chanté dans l'arbre, si innocent et clair. Le temps de mourir était venu et tu disais quelque chose hors de propos, mais tout était hors de propos. Ta voix, le grincement de pierre au fond d'un maelstrom, c'est bien le mot. Tu ne pouvais pas dire non, le mot serait tombé entre les pierres de meule. Le grincement gronde, un ogre s'est coupé la gorge, il y avait du sang, beaucoup. Et alors j'ai vu tes mots. Un tapis rouge tendu entre ta bouche et le fusil. Les mots se déplaçaient dessus, des fantômes, le mouvement de l'air derrière un jet, quelque chose comme ça. Une grande succion venait de ta tête pour attirer ma balle vers elle. La détente est incurvée. Mon doigt, des millions de doigts, s'extirpent de la boue. La crasse. Les ongles étaient des yeux, ils pleuraient pour nettoyer la boue. On devrait avoir pitié de tout ce qui gît dans ses propres larmes. La peau en lambeaux. Les griffes, la pourriture, ruine. Et ainsi j'ai pensé, puisque je suis un homme d'une bonne nature propre et bien élevée qu'on a envoyé siéger parmi les sages de son espèce, l'oiseau doit chanter. Si tu tires, il s'envole, crépite à travers les arbres, toute une armée regarde en l'air. Le manger tombe des fourchettes, leur empreinte de pas dans la clameur des eaux. Il n'y avait que le son de l'oiseau, des feuilles de métal dans un chantier naval, des ailes de fer, musique, mais exacte, précise, qui n'a rien dit, donc je l'ai laissé chanter. Après, je n'ai pas pu te tuer, c'eût été une faute tactique. 2 incidents avec un même fusil et j'avais un mobile. S'il n'y avait eu que l'idiot pour parler, bang, j'aurais dit que son brutal écart pour arracher le fusil m'avait fait sursauter. C'était l'oiseau, c'est tout. Entre toi et la mort, pense-y quand tu en entendras chanter un.